Prezidente Repúblika tau nafatin konfiansa ba Primeiru-Ministru ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Prezidente Repúblika José Ramos Horta nafatin fó konfiansa ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hodi halo dezenvolvimentu iha rai-laran, atu nune'e iha tinan 2025 ne'e, programa sira ne'ebé governu planeia bele realiza ho di'ak, hodi fó benefísiu ba povu iha país ne'e. Xefe Estadu hato'o lia hirak ne'e hafoin selebra Natál no Tinan Foun hamutuk ho labarik ki'ik sira iha Konventu Madre Kanusiana Balide. Ha'u konfiansa ba maun boot Xanana, 2025 ita sei haree dezenvolvimentu, ita hotu-hotu tenke buka apoiu governu, apoiu maun Xanana, la'ós apoiu fali buat tamak balu hanesan be Germano ka sé, apoiu maun Xanana. Nia erói nasionál, nia ema di'ak, matenek, ha'u konfiansa 100% ba maun boot Xanana. Maibé la konfiansa ba membru governu balun. Kuandu remodelasaun ita haree. Relembra katak Timor-Leste restaura nia independénsia ba dala 26 ona, maibé povu iha área rurál nafatin halerik ba dezenvolvimentu, maske kada tinan Parlamentu Nasionál aprova orsamentu ho montante boot. Ekipa kobertura, GMN.